true. The voices of our fathers still remain. Their courage and sacrifice were not in vain. Mai maunga mawalulunga ile sami lanu moana. Olo mamalu matango fie etu maupea lava. Oleo tatotua olo Faailogaina pea. Elei fatauvaina le tautua le taulanga ofaina. Samoa, Samoa, land of freedom and pride, with God's great blessing forever as our guide. From Apia shores to Salafai's green hills, our hearts beat with the spirit that never stands still. Raise your voices, let the whole world see. Samoa, forever proud and free. Samoa, Samoa, olo sa olo tonga tate mita mitai. Ia tu mauoe e fava va ole atua olo favai. E manuia. Mai lola umua o apia e o I maugalanu la o ava o Salafai. O lo fatuma o tagang e totoa maloto tetele ai. Alalanga leo tetele ai loa ele lalo langi uma. Samoa e lo mita mitaga. Olo sa olo toga. Our ancestors sailed across the sea, leaving us a rich identity. The language, the culture, the family bond are treasures that we proudly carry on. Na folau mai o tatotua masopoia vasa. Mau mai o lau aganu olo fasino manga. Ole gagana ole aganu male ainga mea sina taua tato te tausia Faailogaina. Let the drums of Fi'a sound tonight. Let our flag wave bold in the island light. Generation to generation we proclaim honor and glory to Samoa's name. Ia patu ile tingi palau male Fi'a ile nei po. Ia agia gialo tanga vaile o. Maile tupulanga ile tupulanga tato te tautino ai. Ia via mafama maluina Lego Samoa. Samoa, Samoa, jewel of the Pacific Sea. A nation of hope and unity, with faith, love and dignity. We celebrate our liberty. Raise your voices to the heavens above. Samoa, forever our land we love. Samoa e penina ole Pacifica. Ole atunu ole fa moe moe male lo tonga tasi tasi. Ile fa tua tua alofa male